Ненан хьал хӀокху муьрехь ког лазбаьлла, ког текхош лелаш ю и суна тӀаьхьийша. Буьйсанна 3 даьлча даже хан харц дезаш хуьлу, соьга сайга ца харцло, мохь тухахь са ма йоккхий. ХӀокхара карчоь со, цара карчоь, и ца аьлла хийлаза дац, и цхьа чӀух мара хьакха сайн дагадеъча эццехь уже кхин тоха са доцуш, эццехь мохь тухуш нисло ас, я чӀух хан харц лууш хенахь. ДӀа а валий, нениг чӀе аьлла, делла, нах талам дац, боху дерг аьлча. Делера ду-кх шадерг, Дела, АллахӀ Дела массарна а могушалла лойла. Шена тӀе хӀоттаделлачунна хуу хир дуй, ца хӀоттаделлачо ойла йо хир ма ду оцу хӀуманна, цхьа хьолан ойла йо ма хир ю. Со оцу хьоле ваьжча муха хир вара те олий. Ну, айса и ойла еш хенахь, суна иштта ду аьлла ца хетара, сайга лелалур дац аьлла хетара суна. ХӀара хьал суна тӀе хӀоттадалара, хӀинцачул а биъ бутт хьалха хи чу иккхина, позвоночник кагъяр бахьана долуш, когаш, куьйгаш сецна сан, хӀинца операци хӀума йинчул тӀаьхьа реабилитаци еш хьал ду суна. ХӀара хьал хилли, сайн болу некъ лелош дӀалелаш а вара. Дела, цхьа хӀума эр ду ас, любой боьрша стагана хӀинца шен хьал дика довза, любой боьрша стагана. ХӀокху хьолехь шайн вашиг я цхьаьнниг лела ца войтарг дукха хӀума дӀалур дара любойчо. Делла далур дара. Айса хала ловш ца хета суна, алхьамдулиллахӀ. Муьлхха лазар, Дала тухуш долу лазар, лан дезаш ду вай. Собаре хилар бусалба стагана тӀехь ду. АллахӀ Дала бусалба вежаршна, йижаршна Дала собар лойла. Муьлхха лазар лан АллахӀ Дала маршалла дойла. Кхин а соьхьчул а хала хьал долуш нах бу яха, АллахӀ Дала гӀоли маршалла лойла царна. Массарна а. АллахӀ реза хуьлийла массарна а. Нохчийчохь санна, шайн бусалба вежарий, йижарий хьош адам, хьош меттиг а яц. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна.